Carta a quien aprendió a abrazarse incluso rota. ¿Alguna vez sentiste que, por más que lo intentabas, no podías perdonarte? Esta carta es para ti, para la parte de ti que aún se culpa por no haber sabido cómo sanar. Guardé tanto que olvidé cómo soltar. Me tragué cada lágrima, esperando que el tiempo hiciera su trabajo. Pero no lo hizo, y cada día era más difícil respirar. Pensé que si lo ignoraba, desaparecería. Pero el dolor se esconde, no se va. Y en el silencio me deshice. Estuve para todos menos para mí. Escuché a todos menos a mi propia voz. No supe cerrar lo que me dañaba. Y terminé construyendo una casa dentro del dolor. Hoy entiendo que no supe hacerlo mejor. Y que eso también está bien. No justifiques el dolor, suéltalo. No te castigues por no haber sabido cómo sanar antes. No te exijas haber sido fuerte cuando apenas sobrevivías. Escríbete aunque no sepas cómo. Hazla aunque te duela recordar. Hazla como quien recoge pedazos de sí misma. Hazla aunque aún no sepas cómo perdonarte. Hable como nadie lo hizo. Porque mereces escucharte. Porque no tienes que quedarte donde te rompiste. Porque puedes empezar de nuevo incluso rota. Me cansé de fingir que todo estaba bien. De sonreír cuando por dentro gritaba. De decir, no pasa nada, con la voz temblando. De ser fuerte solo porque no había otra opción. Cargué con culpas que no eran mías. Con silencios que pesaban como gritos. Con recuerdos que me perseguían en sueños. Me pregunté 1000 veces, ¿y si hubiera dicho algo? ¿Y si me hubiera ido antes? ¿Y si no hubiera aguantado tanto? Pero el pasado no cambia. Y seguir culpándome solo me hace más daño. Hoy entiendo que no fui débil. Fui alguien que intentó mantenerse entera mientras se rompía en silencio. Y eso también es ser valiente. Me dije cosas que jamás le diría a alguien que amo. Me castigué con pensamientos que no merecía. Me convertí en mi peor crítica. Y olvidé cómo ser mi propia aliada. Hoy quiero pedirme perdón. Por cada vez que me ignoré. Por cada límite que no puse. Por cada sí que dije queriendo decir no. Quiero abrazarme como nunca lo hice. Mirarme con compasión. Reconocer que hice lo mejor que pude. Aunque no siempre haya salido bien. No soy mis errores. No soy mi pasado. No soy lo que otros dijeron de mí en mis peores días. Soy alguien que está aprendiendo. Alguien que, a pesar de todo, sigue aquí. Alguien que merece paz, aunque aún esté en guerra consigo misma. Hoy, por primera vez, quiero soltar todo eso que me rompió. Quiero dejar de cargar con lo que no me corresponde. Quiero empezar de nuevo conmigo. Hazla y escúchate. Una donde no te juzgues. Donde no te escondas. Donde seas tú, con todo lo que eres. Hazla aunque aún no tengas respuestas. Y escribe lo que nunca te atreviste a decir. Escribe lo que aún duele. Escribe lo que aún esperas sanar. Escríbelo aunque duela, porque mereces ser escuchada, aunque solo sea por ti, aunque solo tú la leas. Hazla como quien se redescubre. Hazla como quien limpia una herida con palabras. Como quien respira después de mucho tiempo. Como quien vuelve a casa en sí misma. Me debo una vida donde no me castigue por sentir. Donde pueda llorar sin miedo, sin culpa, sin esconderme. Me debo una versión de mí que no se disculpe por existir. Quiero ser quien se abraza, quien se escucha, quien se habla bonito cuando el mundo se vuelve cruel. Quiero ser refugio para mí. Ya no más juicios, ya no más exigencias imposibles. Hable aunque el mundo calle. No para entenderlo todo, sino para no seguir callando lo que te salvó. Escribe lo que no pudiste decir. Porque lo que no se dice también pesa. Porque lo que se guarda también duele. Hazla y regresa a ti. Y si duele, que duela en voz alta. Porque el silencio ya no es una opción. No necesito tener todas las respuestas. No necesito estar bien todo el tiempo. No necesito ser perfecta para merecer amor, incluso el mío. Hoy decido hablarme con más ternura. Decido perdonarme.
Decido dejar de pelear conmigo. No voy a olvidar lo que viví, pero puedo aprender a mirarlo sin que duela tanto. Hazla, no importa cómo acabe, aunque no sepas cómo terminarla. Aunque solo escribas una línea. Aunque sea solo para decir estoy cansada. Hazla y respira, porque a veces escribir es empezar a respirar otra vez. A la de antes, a la que aguantó tanto, a la que fingió estar bien, a la que sonrió con el corazón roto. Te veo, te reconozco, y te abrazo. No supiste hacerlo de otra manera. Y aún así seguiste, y eso fue suficiente. No estás sola, nunca lo estuviste. Solo necesitabas escucharte, solo necesitabas tu propia voz. Y esta carta es esa voz. Hazla tu refugio, para ti, para la de antes, para la de ahora, para la que estás construyendo. Hazte una carta, y guárdala como un recordatorio de que sobreviviste, de que sigues aquí, de que cada palabra escrita también fue una herida cerrada. Hazte una carta, aunque no sepas si alguien lo entenderá. Hazla para no olvidarte, hazla para no seguir siendo tu propia sombra. Hazte una carta, y léela cuando dudes, léela cuando te falte fuerza, léela cuando el mundo se te vuelva pesado. Hazte una carta, y vuelve a ti, porque mereces ser tu casa, tu refugio, tu raíz, porque nadie debería vivir roto, ni siquiera en silencio. Hazte una carta, una donde no tengas que ser fuerte, una donde puedas romperte sin miedo, una donde seas tú sin filtros. Hazte una carta, y deja que cada palabra te abrace, que te recuerde lo que vales, que te devuelva lo que el tiempo te quitó. Hazte una carta, y si al terminar aún duele, al menos ya no duele en silencio. Hazte una carta, y si después de leerla no te reconoces, es porque estás creciendo. Hazte una carta, y si algo dentro de ti tiembla, quizás es tu alma volviendo a hablar. Hazte una carta, no para volver al pasado, sino para liberarte de él. Hazte una carta, para recordarte que mereces comenzar de nuevo, que puedes construir desde las ruinas, que incluso rota sigues siendo tú. Hazte una carta, donde el final no sea un adiós, sino un renacer. Hazte una carta, para la versión de ti que aún no conoces, para la que vendrá, más libre, más fuerte, más tú. Hazte una carta, porque cada palabra que escribas hoy puede ser la semilla de la mujer que serás mañana. Hazte una carta, una que empiece con me duele, y termine con pero sigo aquí. Hazte una carta, y vuelve a ella cuando te olvides de quién eres, cuando la vida pese, cuando el mundo grite más fuerte que tu voz. Hazte una carta, para que nunca más tengas que esconderte, para que no te traiciones otra vez, para que, al menos una vez, seas tú quien se quede. Hazte una carta, aunque sea solo para decir estoy intentando sanar. Hazte una carta, y si lloras mientras la escribes, entonces estás haciendo lo correcto. Hazte una carta, y guárdala, donde nadie más la vea, donde solo tú sepas volver, cuando vuelvas a olvidarte de ti. Hazte una carta, donde no expliques nada, donde simplemente seas. Hazte una carta, para leerla en voz baja, para entenderte sin gritar. Hazte una carta, aunque nadie más la escuche, aunque nadie más la entienda. Hazte una carta, para que al final, cuando todo parezca romperse otra vez, recuerdes que ya supiste cómo recogerte. Hazte una carta, porque mereces esta versión tuya, la que decide quedarse, la que decide hablar, la que, por fin, se elige. Hazte una carta, y no la corrijas, no la juzgues, no la leas como juez, sino como testigo. Hazte una carta, y déjala ser lo que es, una huella de tu proceso, una pausa en tu guerra, una rendición sin derrota. Hazte una carta, y si no puedes terminarla hoy, vuelve mañana, y si mañana no puedes, vuelve cuando tu alma lo necesite. Hazte una carta, porque a veces, escribir es también volver. Volver a ti, volver a sentir, volver a vivirte sin miedo. Hazte una carta, aunque no sea bonita,
aunque esté llena de tachones, de dudas, de silencios. Hazte una carta, aunque no diga nada nuevo, aunque solo repita lo que ya sabes, pero nunca te dijiste. Hazte una carta, para recordar que aún puedes reconstruirte, que aún puedes volver, a pesar de todo. Hazte una carta, porque tu historia merece ser contada, aunque solo tú la leas, aunque solo tú la vivas. Hazte una carta, porque es tu forma de decirte, ya no me voy a soltar. Hazte una carta, y que sea tu refugio, tu espacio sagrado, tu espejo más honesto. Hazte una carta, y no busques respuestas, solo siéntate y escribe. Escribe lo que tiembla, lo que pesa, lo que aún arde. Hazte una carta, y cuando termines, no la cierres con tristeza. Ciérrala con amor, con gratitud, con la certeza de que escribirla también fue sanar. Hazte una carta, una que te abrace cuando nadie más pueda, una que te devuelva a ti cuando sientas que te pierdes. Hazte una carta, y guárdala donde guardas lo importante, lo que no quieres olvidar, lo que merece ser recordado. Hazte una carta, porque si llegaste hasta aquí, ya empezaste a sanar. Hazte una carta, porque esta vez no te vas a abandonar. Hazte una carta, porque mereces escucharte, sin interrupciones. Hazte una carta, porque el silencio ya habló demasiado. Hazte una carta, y léela cuando todo te duela, cuando no sepas a quién acudir, cuando solo te tengas a ti. Hazte una carta, y escríbela como quien se susurra al oído. No pasa nada, estoy aquí. Hazte una carta, aunque solo digas una cosa, aunque sea para escribir, hoy me elegí. Hazte una carta, y si nadie más la valora, no importa, porque tú sabrás cuánto costó escribirla, cuánto te salvaste al hacerlo.